Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Rohingya English Club. Lesson number 49. Allaye saábare dase aziya añára Rohingya English Club or mazé 49 nomboror sobokore saiyum, incáallah. Aziya ze sobok tuliyum, incáallah, hár ekzonolla dase faida óibo. Hás gorí dase ibá uggúa requested video. Ibálla bóli dase Indonesiar mazé hodún fuain asé, añárar Bormar fuain, ziín niki Malaysiat aibár mazé but loiyóre, mani eçé biri no fariyóre, eçé uçí no fari Malaysiar mazé Indonesia zaiyóre foóñiccé goi. Héndilla hodún fuain de dase añáre bout deri ór request gorédde, hoi ekbar request gorér, taráttu bóle America zagói forer. Toi hítarattú dase ya shortcut or mazé fora cíki fela forer, hétolla añáráre kissú báf doón asé, báf ín estemal ó no buzír. Hén hoiyóre dase añí hédde kuare beggúnolla faida ó fán, hén hoiyóre dase añí ki gorír, aziya sobok kuare dase short gorír, incáallah onora beggúne ei mon diyóre fúniba, beggúnottú faida óibo, bicí faida óibo. Foila cúrur mazé dase añí eçé hala leká loiyóre dekór, uottún uggúa ekcúr verb 1, verb 2, verb 3, verb 4, verb 5, hén hoiyóre dase diyí de onora beggúne dekór. Ín mani, verb mani hoóde honókkán hamoré goráile, mani ham buzáile yíanoré dase verb bóli hoó. Zeén niki mone goró at, at hén hoilé honó hamoré no buzár, ene gaar ekkán part at. Kitab, kitab hén hoilé honó hamoré no buzá, héndilla am gas, am gas hén hoilé honó hamoré no buzá. Accá, áte maron, mara ekkán ham, gasót uçón, uçá ekkán ham, héndilla suké dekón, deká ekkán ham. Tóile iínoré Englishor mazé verb bóli hoó. Añí grammaror híkka no zaiyóre Englishor maincóttu buzíballa muckil óibo de híanolla añí Rohingya hotá loiyóre dase hotágin buzáiballa sair onoráre, onorá yó buzíbar kucíc goró. Tóile ze hammín niki ze word íne dase hamoré buzáibo, ze English word íne hamoré buzáibo, híinoré hoóde verb. Héndilla verb oré dase hoggúa part goijjé, héndilla niki verb 1 asé, verb 2 asé, verb 3 asé, verb 4 asé, verb 5 asé. Tóile foila cúrur mazé dase añára iín kiyólla goijjí híanoré buzáito saidde óite gile, mone goró añí ekkán haziya, ehón ekkán ham gorír, otóba añí fottí din ekkán ham gorí, goto háliya ekkán ham goijjílam, aiyédde háilla ekkán ham goríyum, héndilla héndilla. Zeén niki añí bát há felaiyí. Honikka zodi añáre en hoódde óite gile, one bát háiyo né ze, tóile añí háile há felaiyí. No, añí no háiyum, 1 gónta baade háiyum de. Mani muúmikká háiyum de yíanoré keéngorí buzáiba, añí há felaiyí hén hoilé hondilla gorí buzáiba. Tóile ei iínor uore incáallah ei verb iín cíkile onoráttu dase yíanor faida dibo. Añí hotáre lamba no goríyoré direct ya verb or híkka zairgói. Foila cúrur mazé asé do. Do híba óilde mani verb 1. Do, did. Did óilde verb 2, done. Done óilde verb 3, does. Does óilde verb 4, doing. Doing óilde verb 5. Do, did, done, does, doing. Mani gorón. Iín beggúnor ekkán maána gorón. Zetór mazé iín uçé tense or mazé estemal óibo, I do, añí gorí, I did, añí goijjílam, I have done, añí goijjí, he does, híte goré, I am doing, añí gorír, endilla mamala. Tóile go, went, gone, goes, going. Mani óilde zon. Come, came, come, comes, coming. Aiyónon mani. Drink, drank, drunk, drinks, drinking. Fiyón. Eat, ate, eaten, eats, eating. Hon. Read, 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 reads, reading. Kintu eçé ki asé hén hoilé read, read no hoibó. Mani verb 2 edde 3 lekár mazé dilla, forár mazé alok. Tóile keéngoríyoré hoibó? Read, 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 reads, reading. Play, mani read, read mani forón. Play, played, played, plays, playing, kélon. Sing, sang, sung, sings, singing, gana gón. Baade asé write, wrote, written, writes, writing, lekón, kissú lekón eri. Choose, chose, chosen, chooses, choosing. Eçé chooses or mazé asé last ot uggúa e fori giyé goi, híba s óibo, tóile hondilla óibo híba chooses. Tóile añí acá gorí de hondilla hoilé Báf, one, two, three, four, five, six, sorry, one, two, three, four, five, iín onorá dase buzí faijjó. Mani báf ókkol hondilla kiyólla bóliyoré estemal ó, híyan dase aró muúmikká kúb sáf goríyoré daháiyum. Eçé dase báf fou edde zibá néki one asé, híba mani ehón ham goré dé híyanoré buzáibolla bóliyoré báf one edde fou estemal ó. Baade dase ki asé héndilla? Doing. Doing híba, zibá asé bólde ehón gorér, filhál ebbe gorát asé. Ar one edde fou zibá asé bólde adot, honó ekkán maincór mani dase fottí din goré, fottí din há, goré, za, lo, héndilla adot wagaira buzáibolla dase one edde fouré estemal gorá za. Doing zibá asé íba ehón ehón action, ehón ehón ódde yíanoré buzáibolla bóliyoré báf five oré estemal gorá za. Zibá néki báf two asé hí bólde ki age goijjíl de yíanoré buzáibolla bóliyoré dase ki báf two ré estemal goré. Héndilla ki asé? Báf three asé. Báf three mani ekká gorí agottú gorí félai de yíanolla. Mani honó ekkán ham ekká gorí agottú óigiyoi goi. I have eaten rice, mani aññí bát hái félaiyí. I have eaten rice mani aññí bát háiyi, ekká gorí age, bicí deri no, háiyi de. Toi yíanolla bóliyoré báf three ré estemal gorá za. Aññí onoráre dase mani examples ókkol diyum, ar dase kiyór baade ki ailé hondilla óibo de, mani yíano onorá sáf goríyoré buzí faribá, incá Allahu taala. Tóile aññí giya example ókkol dile, keéngorí óre onorá banaibá, structure daháir onoráre, keéngorí hon giyar baade, hon subject or baade ki ki ailé hondilla óibo de yían. Foila cúrur structure son onorá hoilla. Eçé dase onorá dekór, subject or baade báf one. Subject hoó de íba ze honó ki kissú goré de hítare ki buli hoó? Subject buli hoó. Zeén ki I, we, you, I, you, we, they, plural noun. Plural noun mani dase joma. Noun hoó de nam ókkolore bicí gorí nam óile dase plural noun. Zeén ki mone goró Rofik ekzon manúic. Rofik, Kobir, Hásan bicí gorí óiye. Tóile bicí gorí nam ókkol joma goijjé, tóile ibá óilde plural noun. Héndilla dog, dog mani uggúa kuñir. Dog, cats, héndilla donkey, tóile yá bicí óiye nam. Héndilla uggúa kuñir bicí gorí óile dase híbare plural noun hén hoibó. Baade nisottú aiyóre he, she, it, singular noun. Singular noun nam mani ekzonor nam. Tóile onorá soó eçé, báf one or baade, sorry, subject or baade báf one aibó. Subject or baade zodi báf one aiyé de gile age aññí onoráre dahái félaiyi báf one honnúa de híyan. Uçé foila cúrur mazé asé de bólde ki báf one. Muúntu zibá fori félaiyi, íbar mazé foila cúrut zibá asé bólde ki báf one. Do, do, did, done or mazé zibá niki do asé íba. Tóile báf one or agottú zodi I ailé, you ailé, we ailé, they ailé, otóba bicí gorí maincór nam ailé, otóba bicí gorí honó jinisor nam ailé, tóile héñtte hoilla óibo mamala, I do, aññí gorí, I go, aññí zai, I come, aññí hái, I drink, aññí fi, baade I eat, aññí hái, I read, aññí fori, I play, aññí kéli, I sing, aññí gana gai, I write, aññí lekí, I choose, aññí fosón gorí. Mane, zodi tuñí singular noun he, she, it ódde gile, eçé ki asé? Báf one plus s otóba es fong gora foribó. Báf mani laásottún, báfor laásottú s lagai diya foribó, noóile es lagai diya foribó. Hoóñtte s lagai diba, hoóñtte es lagai diba, muúmikká aññí hoiyúm, age onorá dase sai félo. Tóile subject zodi he, she, it, mani goróiya zodi he óiye de gile, she óiye de gile, it, otóba singular noun ekkán nam óiye de gile, héñtte he comes, híte aiyé, he goes, híte za. Mane she comes, híba aiyé, she goes, híba za. Baade it comes, yián aiyé, it goes, yián za. Singular noun, zene ki the dog, kuñir gua. The dog comes, kuñir gua aiyé, the dog goes, kuñir gua za. Zodi kuñir gín bicí gorí óito buli uottún, the dogs, kuñir ókkol, go, za. Héñtte goes noóito, comes noóito. Buzá aiccé né? Tóile subject or baade báf one diba, plural noun ódde gile bicí gorí nam óile otóba I, you, we, they hín ódde gile, ar subject or baade ódde báf one, báf one or laásottú dase ki diya foribó? S otóba es lagai diya foribó. Héñtte óibo hondilla? Híte za, híte aiyé, híte aññí eggúa dahái diyíl na néki? Karim. Eggúa Karim maincór nam, tóile Karim za, hoilé óibo Karim goes, Karime há, Karim eats, Karim fore, Karim reads, Karim kéla, Karim plays, Karim gana ga, Karim sings. Buzá aiccé né de? Tóile ya aññí hoóñtte spoke goríba, hoóñtte ye spoke goríba, yíanoré daháiyum incállah. E rules yián, kaida yiánoré onoráttu sáf goríyoré monot raká foribó. Verb one plus s otóba es, mani verb one or lasottu spoke goríbo otóba spoke goríbo. Hoóñtte foóila cúrur mazé spoke goré de íba daháir. Zeén néki help ek nombóror mazé, number one. Ek nombóror mazé help, zodi oçá hottú he, she, it aiyé dói gilé, goróiya zodi he, she dói gilé, zeén néki he helps, she helps, it helps, the dog helps, héndilla the cat helps. Tóile oi muúntu zibá aibó, híba zodi he, she, it dói gilé, lasottu de verb or lasottu s otóba es fong gorá forer. Tóile keén goríba? Verb or lasottu zodi lasor hóruffa zodi o, s, double s, sh, ch, x, z, híin no tákile bana s fong goríba. Zeéndilla néki ek nombóror mazé help, help ottu de asé helps óiye. He helps. Ere lasottún tir mariyóre dahái di, tóile tir íba de asé dandhíkka híkka giyé de só, bandhákor help dandhíkka aiyóre de asé hoillé óigiyoi, helps óigiyoi. Dui nombóror mazé asé ki, go, goes boni giyói. Tóile uoror gúar mazé bana s fong óiye de, es fong no. Nisor zibá go asé, híbar mazé asé es fong óiye, add óiye. Mane es lagai diya foijjé lasottún. Kiyólla? Lasor hóruf, verb or zibá néki lasor hóruf asé íba o óiye de tálla. Kiyá? O, s, double s, sh, ch, x, z. Verb or lasor hóruf zodi iínor bútottu óiye de óite gilé, hétte es fong gorá foribó. Aññí ekká gorí highlight gorí dahái só sai. Go mazé g o. Tóile g r baade o asé, o loiyóre verb íba céc ói giyói. Lasor hóruf o foijjé, hétolla s edde es fong goríbar somot mazé, yían mazé ki diya foribó? Es fong gorá foribó. Zodi yían mazé lasor hóruf zodi s óito bóli yó, es fong gorá foitto. Double s óito bóli yó, es fong gorá foitto. Sh óito bóli yó, es fong gorá foitto. Baade ch óito bóli yó, es fong gorá foitto. Baade ki asé éilla? X edde z óito bóli yó kiyólla, lasottu es ore add gorá foitto, es ore bará foitto. Ehón areggúa asé, tin nombor edde sair nomboror híyan ekká diyan dóri só onora. Tin nomboror zibá néki play asé, play r eçé aiyóre de asé, play ttu de asé plays ói giyói. Tóile plays óiye, play r mazé lasor hóruf zibá asé íba óilde y. Play r zibá lasor hóruf asé híba y. Y, y or agor hóruf óilde a, a híba óilde vowel. Hétolla s fong goríbar somot mazé otóba es fong goríbar somot mazé híba borabor táki zaiboi, y híba no haçibó. Kintu ze verb or lasottu y tákibo, y r age vowel no táke de óite gilé, a, e, i, o, u no táke de óite gilé, y uáre i diyóre bodoli lasottu es fong gorá fore. Zeéndilla néki cry, sair nomboror mazé. Cry r mazé lasor hóruf y, y r agottu vowel nái. E, i, o, u, a, e, i, o, u, íin uggúa dó nái. Híyanolla bóli de asé, i ore haçiyóre, sorry, y ore haçiyóre i di bodoli baade lasottu ki fong goijjé? Es fong goijjé. Tóile lasottu s fong gorá foribó otóba es fong gorá foribó. Lasottu s fong gorá foribó otóba es fong gorá foribó. Hoóñtte s, hoóñtte es. Zodi o, s, double s, sh, ch, x, z no táke de óite gilé, hétte s, ar híin táke de óite gilé es fong goríba onora, incállah. Yá de asé añára incállah yá verb two loiyóre keéngorí estemal goríba. Ibá óilde bout zone no buzé de asé, hétolla ibá ekká cúndor gorí só. Subject plus verb two, mani subject or baade verb two tákibo, zeéndilla néki I did, aññí goijjí, aññí goijjílam. We did, añára goijjílam. You did, tuñí goijjíla. You did, tuáñra goijjíla. They did, hítara goijjíl. He did, híte goijjíl. She did, híbaye goijjíl. It did, yiáne goijjíl. Rofik did, Rofike goijjíl. Tóile I went, aññí giílam. We went, añára giílam. You went, tuñí giíla. You went, tuáñra giíla. They went, tará giíl. He went, híte giíl. She went, híba giíl. It went, yián giíl. Rofik went, Rofik giíl. I came, aññí accílam. We came, añára accílam. You came, tuñí accíla. You came, tuáñra accíla. They came, tará accíl. He came, híte accíl. She came, híba accíl. It came, yián accíl. Rofik came, Rofik accíl. Tóile subjector baade verb to diba. Ó verb to haré hoódde híba estemal goijjé. Tóile agor hotáre buzáibo. Mani age goijjíla, age háila, age giíla, age gaila, age dekkíla. Zeéndilla niki aññí age modot goijjílam uggúa gorib maincóre. I helped a poor. I helped a poor. Mane aññí ekzon maincóre modot goijjílam. Help no, help, helped, helped. Tóile yá ki óibo re? I helped. Aññí modot goijjílam age. You helped your mother. Tuñí tuáñr mare modot goijjíla. You gave. Tuñí dila. Tóile he chose, híte fosón goijjíl, age goijjíl de, ehón no. Tóile híballa bóli ki ó? Verb to estemal ó. Yá saiyum incállah, verb one, subjector baade shall otóba will tákibo. I edde we r baade shall, you, you, they, he, she, it, Rofik, ekzonor nam ók, bicí gorí nam ók, bicí gorí jinisor nam ók, ki tákibo? Will tákibo. Tóile I shall do, aññí goríyum. We shall do, añára goríyum. You will do, tuñí goríba. You will do, tuáñra goríba. They will do, hítara goríbo. He will do, híte goríbo. She will do, híbaye goríbo. It will do, yiáne goríbo. Rofik will do, Rofike goríbo. My father will do, añár bafe goríbo. My brother will come, añár baf aibó. Sorry, my father will come, añár baf aibó. My brother will go, añár bái zaibó. Tóile mamala óilde endilla, subject edde verb or mazé uggúa de asé will otóba shall ai zaibói, óde verb one tákibo. Buzón né hotá? Verb one, inor mazé uggúa ki ai zaibói diya, shall edde will. Tóile muúmikká goríbo de híanoré buzáibolla bóli yóre de asé ki aiyé? Shall, will, verb one. Subject or baade, subject mani goróyare hoó diri. Goróyar baade shall, will. Otóba shall tákibo, noóile will tákibo, baade verb one tákibo. Verb one haré hoó de asé, aññí onoré age dahái félaiyi. Ó zeré niki ze cúrur mazé do, mani do asé, go, come, eat, drink, inoré de verb one. Añára ehón saiyum de asé, verb three keéngorí estemal goré hían. Subject or baade, mani goróyar baade, I, we, you, you, they r baade have. Inor baade I, we, you, you, they. Inor baade bicí gorí nam ódde ói tákile, hínor baade have, baade verb three. Zeéndilla niki eçé have done di, I have done, aññí goijjí. Goijjí de bicí deri no. Tóile I did mani aññí goijjílam, deri óiye kauri. Tóile ibá óilde bicí deri no. Tóile hoilé óibo, I have done, aññí goijjí. We have done, añára goijjí. You have done, tuñí goijjó. You have done, tuáñra goijjó. They have done, hítara goijjé. Tóile he, she, it, ezzonor nam ódde ói tákile has aiyé, óde verb three aibó. Tóile subject or baade has plus verb three. Zeéndilla niki he has done, híte goijjé, she has done, híbaye goijjé, it has done, yiáne goijjé, my friend has done, añár fuañijjaye goijjé, my brother has done, añár báiye goijjé, my father has eaten, añár bafe háiye. Tóile yá subject or baade have otóba has tákibo, baade verb three. I, we, you, you, they ódde ói tákile have, he, she, it otóba ekzon manúicor nam, ekkán jinisor nam ódde ói tákile has. Baade ó verb three. Verb three hoóde honnúa? Do, did, done. Done zibá asé, done or cúrur uzu uzu zibá asé, onoráre uçé cúrur mazé verb three deháiye de, e híba óilde verb three. Tóile ibá yó de asé buzí faijjó. Yá saiyum de asé aññí keéne subject or baade de asé ing goré, mani verb five ore deháiyum incállah. Tóile verb five zibá asé ibá bone de, verb one plus ing ódde ói tákile verb five bone. Hondilla hoilé verb one or do r last ottu ing lagai dile doing, verb five boinné. Go r last ottu ing lagai dile going, ing, verb five boinné. Come, come, verb one, íbar last ottu ing lagai dile coming, verb five boinné. Héndilla drink, drink óilde de verb one, verb one or last ottu zodi ing lagai dile drinking, verb five bonibo. Tóile verb one ottu five ore bana de. Hoilla gorí, lastottu ing diyóre, verb one or lastottu ing diyóre, eçé ekkán só, añí eçé rongin gorí gorí di, I am. I or fúañti hámica am aibó, ibár mazé, you r fúañti are aibó, he r fúañti is, she r fúañti yó is, it or fúañti yó is. Honó ekzonor nam óile yó Rofik is, Karim is, Rohima is, Karima is, ze honó ki mahinle óibo. Bade we are, you are, they are. Tóile you lla dase are aiyé, I olla am aiyé, ar singular noun ódde óite gile ek jinisor nam otoba ek manúicor nam ódde óite gile, ekzon manúicor nam ódde óite gile ette is aibó. Tóile ibár mazé hengori gora foribo, subject or baade am, is, are. Subject mani goróinna, goróinna honó I, we, you, you, he, she, Rohim, Korim, Jobbar, Sattar, ze honó ekzon eri. Tóile inor baade, goróinnar baade, ham goróinnar baade am, is, are, e tinuwar bútottu ziba ana forer iba aniba, baade verb one or lastottu ing lagai diba. Zeilla niki go r lastottu añí eçé ing lagai di dahái, going. Mani ekka gorí ore rongin gorí dahái ibare. Baade walk. Walk or lastottu ing lagai dahái, walking. Help, modot goron. Lastottu dase ing lagai di dahái, helping. Tóile hoilla óibo, I'm going, añí zairgói. Ehón zaidde, añí zairgói. Tóile I am walking, añí ham gorír, ehón gorídde, yá gorát así ebbe. I am helping, añí modot gorír, añí ehón modot gorát así. You are going, tuñí zorgói. You are walking, tuñí ham gorór. You are helping, tuñí modot gorór. He is going, híte zargói. Tóile, he is walking, híte ham gorér. He is helping, híte modot gorér. She is going, híba zar. Tóile she is walking, híba ham gorér. She is helping, híba modot gorér. It is going, yián zargói. It is walking, yián ham gorér. It is helping, yián modot gorér. We are going, añára zair. Zairgói eri mani ehón zat así añára. We are walking, añára ham gorír. We are helping, añára modot gorír. You are going, tuáñra zorgói. You are walking, tuáñra ham gorór. You are helping, tuáñra modot gorór. Baade asé they, they are going, hítara zargói. They are walking, hítara ham gorér. They are helping, hítara modot gorér. Tóile subject or baade am, is, are ottu honó uggúa, baade verb one or lastottu ing lagai dile zar, har, gorér, ehón gorér, ehón zar, ehón. Buzá na, yá gorát asé de yíanoré buzáite saádde gile hoilla óibo gorát asé, yíanoré buzáite saádde gile verb one or lastottu ing lagai dile, hoóidde hotá yían bonibo, incállah. Yá dase zará no buzé de asé, hom buijjé de asé, ítara aró buzibálla bóliyoré aró sáf goríyoré dir. Zeilla niki eçé eat, ate, eaten, sorry, eat, ate, eat, eaten, eating. Ín kengóri kengóri boinné, zeilla niki eat verb one, ate verb two, abar eat verb one, eaten verb three, eating verb five. Tóile mani eçé mazottu zibá niki eat loiyóre EAT asé, híbar uggúa dahái diya. Tóile you eat rice ek nambaror mazé, tuñí bát hó every day, fottí din. Tóile ibá óilde subject or baade verb one aiccé de híbar mesal. Baade you ate rice, dui nambar, you ate rice, tuñí bát háila yesterday, goto háliya. Tóile you will eat rice tomorrow, tuñí aiyédde háilla bát háiba. Tóile ek nambaror uggúa óilde hó every day, dui nambaror uggúa óilde háila yesterday, tin nambaror uggúa óilde háiba tomorrow. Sair nambaror uggúa hondilla, you have eaten rice, tuñí bát háiyo. You have eaten rice, tuñí bát háiyo, háiyo de asé bicí deri no. Baade fañs nambaror híba, you are eating rice, tuñí bát hát asó. You are eating rice, tuñí bát hát asó. Héilla, zeilla niki mone goró añí ibá you diyóre daháiyi, baade de asé oçá hottú verb diyé de ki yían hoilé eat diyóre daháiyi uwá. Ehón tuáñra eat or zagar mazé, ziyán mazé, ziyán mazé verb one boiccí, yían mazé, yían mazé verb one boá goráiba, ziyán mazé verb two boiccí, yían verb two boá goráiba, ziyán mazé verb three boiccí, yían mazé verb three, verb ing ba verb five boiccí de, yían mazé verb five boá goráile, muúntu hodún añí verb foráiyi de uwá, hín zodi onorá boá gorái dile, onoráttu ze sentence mone hoó híba, híba banai faribá. No problem. Honó muckil no óibo onoráttu. Toi onorá de asé acá gorí de onorá buzí faijjó. Ar zará niki añáre de asé bout zone einlla hoó de asé, añáre ekká hás gorí alok gorí forón asé WhatsApp or mazé, Imo r mazé, añí hás gorí alok gorí haré haré foráitam. Hás gorí alok gorí óre to forá no fare, añí hoóde ebbe no buzí, añáre ekká WhatsApp ot alok gorí foró na. Tuáñre zudi añí alok gorí WhatsApp ot foráidde óite gile, toi añáttu nizeyó dase eçé kelas asé, fuaindóre forá forer. Eçé fuain asé, dase fuaindóre añáttu forá foredde híanolla bóliyoré, añí hono honíkore hás goríyoré WhatsApp ot, mani dase Imo t hoó ba Facebook ot hoó, oinno oinno hás gorí ekzon individually keéngorí foráiyum añí. Toi individually forái no faijjum, zará zudi eçé aiyóre fottó sóddo di gile, kelasor mazé aiyóre fottó sóddo di gile, ítara fori faribá, bazukiye dase Bormáttu kol gorér, bazukiye oinno Saudi Arabiottún, bazukiye Australiattún, Americattún kol gorí hoóde, añáre ekká gorí, añí ebbe no buzí ze añáre ekká goríyoré WhatsApp or mazé foráiyo na, eka eka, ga ga. Añí WhatsApp ot keéngorí foráiyum? Kiyá, mani onorá ekzonoré zudi thaim didde óite gile beggún thaim to onorár híkka zaibói, ekzonor loiyóre ham no óibo. Ya añí ziín di híinoré barbar barbar saiba, eçé dase bicí uñsol tabkaró asé, bicí nisor tabkaró asé, mani zará uñsol tabkar manúic asé, ítara uñsol gín foribó, zará nisor tabkar asé, ítara nisor gín foribó, añí ziín video kol di híinor mazé, toi onorá dase like, shares, comment in goríba. Mani like goríle dase mani arekzone faibo, mani dase, ya, like goríle dase, mani view bicí óibo, view bicí óile dase bicí maincé saile dase ibá viral ói zaibo, viral óile dase mani ze hone ki sai faribo, toi híanolla dase one sóab faiba. Ar comment goríba, onoráttu gom lager né, hóraf lager né, ki lager, hoilla lager, yían comment goríba. Toi dase share goríba, share goríle dase onorá furafuri sóab faiba. Toi yián onorá dase nozor andaz no goríyo, ignore no goríyo, dekíyore no deké fánilla no, hoilla hén hoilé onoráttun share gorá foribó, like gorá foribó, comment gorá foribó, yián dase onorár ekkán zimmadari. Añárar zimmadari eddúr, onorár zimmadari dase muúmmikkar hín. Mani maincór hañsé foóñsai don, añára to eddúr goríyore tuáñra foijjonto foóñsai, tuáñra oinno maincór hañsé foóñsai don, yián onorár zimmadari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.